Aho kuri Gare du Nord, abapolisi bategereye abari mu myiyerekano barabuza kurengana. Bimaze kubuko bahavuye bahitamwo gusubira inyuma baciye muri quartier y'indwi mu Ngagara nyene. Mu gihe bariko baragira iyo myiyerekano, banashikirije ico bariko barasaba muri kino gihe. Dukeneye ko abana biga neza, amashuri meza n'abarimu baciye ubwenge. Dukeneye ingabo ziciye ubwenge, dukeneye igipolisi kizi ubwenge, dukeneye guheza ubukene, ubukene bwishe Abarundi, ubukene buraririje bwatujije Abarundi. Turakanye impunzi, turakanye Abarundi bahunga, dukeneye amahoro. Imanda ya gatatu ntikurikije amategeko. Umukuru w'igihugu yagize manda zibiri, yarahiye kabiri. Ubu dukeneye yuko haba amatora meza, abanyagihugu bakitorera ubatwara atamusugumano, atabusuma bubayemwo. Intumbero si yindi, nuko ibwirizwa shingiro ry'u Burundi ryaraye rihonyanzwe. Amasezerano y'Arusha yazanye amahoro mu gihugu yaraye ahonyanzwe. Ivyo rero birumvikana ko abanyagihugu badashobora kuvyihanganira, kuko igihugu kitakigira ibwirizwa shingiro kigenderako, umukuru w'igihugu ari we nyene yarakwiye kuryubahiriza, kuko mu ndahiro arahira igihe ashikirijwe amabanga nuko arahira ko azokubahiriza ibwirizwa shingiro, ko azokubahiriza abanyagihugu. Ivyo rero yaraye abirenze ko, ni ukuvuga ko abanyagihugu rero bategerezwa kumwiyamiriza bivuye inyuma. Iki kiringo ca gatatu umugambwe CNDD FDD waraye wemereye umukuru w'igihugu, abanyagihugu baraciyamirije. Ni ukuvuga yuko amabwirizwa yose y'u Burundi yaraye ahonyanzwe. Ivyo rero ntawe ushobora kuvyihangana. Tegerezwa guhagarika. Umukuru w'igihugu aserukira abanyagihugu, ntashobora kwigira kagarama ruganda ngo abanyagihugu bavuge nawe ngo bavuguruze, ntibishoboka. Urugendo rwabandanije, abari mu myiyerekano barengana komine Ngagara baja mu gisagara ca Bujumbura. Ntawajya ugwara uwundi, mbere n'abapolisi muri ako kanya bariko bavyifatamwo neza. Bamaze kujabuka uruzi Ntahangwa, niho ibiduga bitera amazi byahava biza. Birabashwiragiza, mbere hari n'abahavuye bafatwa burizwa imiduga y'igipolisi. Kare mu gatondo, abantu baharugwa mu majana bazindutse bihereza amakartier ya komine Nyakabiga, na cane cane kw'ibarabara ryitiriwe Muyinga, naho imvura yari kiragwa. Abapolisi bari babategereye ari benshi cane kuva igihe cy'isaha 10 zo mu gitondo, bafise inkinzo, bikaba vyaboneka ko bari biteguriye guhangana n'abo banyagihugu. Nta modokari yarengana kiretse izi gipolisi zonyene. Abari muri iyo myiyerekano yabujijwe bahavuye baturira amapine, barugara amabarabara, ariko nta cononekaye canke ngo hagire uhasiga ubuzima. Ku kibazo c'icatumye baja mw'ibarabara, bishyuye bati: "Turanse ko Petero Nkurunziza ahonyanga amategeko mu gushaka kwitoza ubugira gatatu." Hari bamwe bahagaritswe n'igipolisi. Abari muri iyo myiyerekano bakaba bavuze ko Perezida Petero Nkurunziza adahevye ivyo kwitoza batazova mw'ibarabara. Hari abanyagihugu babiri bahatswe kwicwa biketswe ko boba ari abakozi b'iperereza, bakaba bafatiwe ahasanzwe haba mushiki wa komiseri Alain Guillaume Bunyoni. Ayo marira n'ay'umuryango waruhejeje kubura uwabo arashwe n'igipolisi nk'uko abari aho babimenyesheje. Akaba ari igihe c'isaha 6:30 kuri uyu wa Mungu. Muri uno mwanya nyene ibarabara rya Mutakura rikaba ryugajwe ibiti, amabuye n'ibindi. Kawaida hatuoni kitu bwana, miaka 10 hatuona. Igipolisi kikaba cavuye gifata ibintu mu minwe kirugurura ibarabara ryari ryugawe. Bamwe mu bari mu myiyerekano barahagarikwa. Bavuga ko mwamuri basanze imbere umuryango, bace bafunga basanze imbere umuryango. Bari ku kazi kabo nibo barenganya. Shefu ngira iki nk'umwana uzobukoze. Shefu ngira iki nk'umwana wanjye uzobukoze. Nasabye mu nk'umwana wanje yego ntavyo yakoze, yari mu nzu y'umuntu kuri Kenzi. Abandi nabo bakaba bari bagihigwa mu mihana n'abapolisi bari kumwe n'abandi batambaye imyambaro y'igipolisi bivugwa ko baba bari mu rwego rw'imbonerakure. Muri ico gikorwa nyene grenade zibiri zatewe kw'ibarabara ry'indwi muri quartier ya Mutakura n'abantu batamenyekanye, mbere ziranakomeretsa umuntu umwe. Ibarabara ryari ryugawe yahavuye rironka abafasha mu gukura ivyari vyashizwe mu ibarabara n'abari mu myiyerekano bivugwa ko bari mu rwego rw'imbonerakure, bamwe mbere bakaba bari bambaye n'ibirato vya gisirikare. Agahengo kagiye kuboneka neza igihe cy'isaha 10 kuri iryo barabara, aho abakuru mu nzego z'igipolisi bari bahashitse, uhereye ku mushikiranganje w'umutekano Gabriel Nizigama n'umukuru w'igisagara ca Bujumbura. Kurundi ruhande rwa Cibitoke ibarabara bita rya Kanyoni gushika isaha 8 hari hacumvikana urwamo rw'amasasu, aho n'ingoro y'umugambwe MSD iri kw'ibarabara rya 12 yamenaguwe ibiyo n'abantu bo bari imbonerakure nk'uko vyashikirijwe n'abari aho.